Juan. Es Juan. Esto fue con Bratz.
y sale agua caliente. Yo no tengo caliente, así que he hecho así. Pero ustedes quieren que sea más suavecito, le echa agua y agua caliente, agua caliente y es más sonriable. Y es que todo lo tienen en casa. Si tú quieres cambiar de color de cada enseñarme una de color. Pronto haré con goma en barra. Goma en barra.